ku Spans Lagoon tambe ta kai un area ku parke ta take over, take care di dje awo pa mantené limpi ke men nos ta pasa aki banda nan hasi limpi i nos ta mira sushinan ku na kantidat nos ta mira sushinan ku ta kon bo ta bisa ku ta birando hopi dia pa dia mas hopi mas hopi mas hopi mas hopi anto nos tin un grupo nos tin un grupo boluntario awor aki nos ta poniendo nomber tambe pa nos grupo ku ta walk your talk beach clean up nos tin un grupo di amigunan ku konosé otro gainan ku ta traha den ku turismo, gainan ku ta tour guide, park ranger, chauffeur di bus, gainan ta traha den dewey, gainan ku ta traha den de diferente lugarnan ku ku tin ku te maken ku te den Aruba limpi. Anto e ora ei nos grupo voluntario ei nos tin dies aña den huntu kaba ku unda ku nos mira sushinan ta akumulá hopi na Aruba nos ta yama otro, un ta yama otro, kontak otro, yuda. I i i djaki mes tambe mi ke tuma e oportunidat aki pa mi gradisí tur e sponsornan ku ya e mi mi kolega Sami Sami Hill ta take care di esei e tin hopi sponsor si mi por por lubida uno pero danki pa tur esunnan ku sa ku nan ta yuda nos semper kuné i voralmente pa esun ku ta yuda nos ku e baki sushinan ku ta hopi importante esei ta nos gran amigo Mary Weather Philip Philip one love man one love. Sa kaba, hopi respet, hopi respet pa bo pa ku esei Philip i tambe Jackie tambe, Jackie tambe mi ke gradisi tur e team, tur e team ku bo sa wak awor riba video kon tur e gainan aki ta traha, nos tin un par di gai ta ègt traha duru brother, si bo wak e gainan aki traha bo ta kere si ku e gainan aki tin un bon salario brother, pasobra nan ta ègt rush kibra kibra drecha pone hasi limpi anto. Esei ta nos plan. Esaki ta promé bia ku nos ta bin aki. Nos a hasi Natural Bridge, nos a hasi Daimari, nos a hasi Andicuri, nos a hasi Shark Bay, nos a hasi diferente lugánan limpi unda ku turista ta bai. I aki banda turista a kuminsá krese den e area di Spaans Lagoon aki. Tantu den kayak, tantu hiking na pia hendenan ta pasa i hopi tin hopi Airbnb ki bandanan. Hopi lugá unda e turista ta bin keda. Anto Turista no por cana den un area cu tin hopi sushi, lugarnan bandona. Aki bao nan ki rato si bo kier bo ta coge un shot. Ora cu nos a bin wak e lugar, e lugar aki ta full full tapa cu palo bieu cu go. Y y nos a y nos a nos a bin esaki ta cla caba. Cuater baki di sushi, ki rato meneer por wak e baki sushi nan nan conoce na cuater baki ta hopi sushi. Un tremendo pregunta. Sushinan ku nos a enkontrá, kosnan ku nos sa ku e rancheronan, rancheronan mi ke men e hendenan ku ta usa e ranchonan, ku ta doño di ranchonan. Nos ta laga e kosnan ku nos sa ku ta bon ku nan por usa, nos ta stiwa nan bunita pa nan. Kosnan ku nos sa ku tin ku bai tira afó, nos a tira afó. Tambe nos a avisá tambe hendenan ku ta doño di e ranchonan ku tabata un poko manera bandoná, nos a avisá nan i ku nan oke, nos a haya lus bèrdè i tambe oke di nos hendenan di trabou ku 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 Dios su ok nos ta hasi nos nos Aruba limpi. Esei ta nos nos propósito. Aruba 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 ta di nos Aruba ta di nos.